Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin waghluz alaihim wa ma'wahum jahannamu wa bi'sal masir. Daraballahu mathalan lilladzina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma 'alallahi syai'an wa qalatidkhulan nara ma'ad dakhilin. Wa daraballahu mathalan lilladzina amanu imra'ata Fir'aun idh qalat rabbibni li indaka baitan fil jannah wa najjini min Fir'aun wa amalihi wa najjini minal qaumiz zalimin. Saya tanya kepada yang suka menghafal Quran, tu surek a tu? Surek a tu, baniang eh. Ndak ado nan apal ayat tu. Lagu Kutang Barendo lai apal. Itu surek At-Tahrim. Tapi bisa se dijawek tadi. Surek Quran buyanyo. Atau kan lah tajawab secara umum. Ya kan? Apo isinyo ayat nan Buya baco tadi? Inilah yang akan kita ceritakan di tahun baru, supaya kita menjadi contoh yang kedua. Jadi contoh tadi dua tu, yang pertama, yang kedua. Supayo jalehnyo, tu ambo terjemahkan ayat tu. A kato Allah ka Nabi, "Wahai Nabi, perangilah orang-orang kafir dan orang-orang munafik. Dan tempat mereka itu, hendaklah engkau itu tegas kepada mereka, dan tempatnya di neraka Jahanam, seburuk-buruk tempat kembali." Perumpamaan orang-orang kafir itu dari istri Nabi. Min Nuh wa min Lut. Jadi dua istri Nabi kafir. Tapi jan apak tuduah Nabi ndak maaja inyo, inyo ndak makan ajaran. Ya kan? Kenapa? Karena ndak dapat hidayah. Jadi, supaya kita jangan tersesat hidup di dunia ini, kita butuh hidayah. Hidayah itu dari siapa? Dari Allah. Bisa dari Nabi hidayah? Ndak. Nabi itu hanya maingekan. Ketika Nabi itu sudah beberapa tahun jadi Nabi, banyak ayat turun. Karena Nabi rusuah manusia ko mada, sehingga Nabi manangih. Apa kata Allah kepada Nabi? "Fadzakir, innama anta mudzakir." Berilah peringatan umatmu itu, Muhammad, karajo engkau memang itu ambo suruah. "Lasta alaihim bimusaitir." Tapi kamu jangan memaksakan, karena orang yang diajak itu ndak sadonyo ka patuah. Kalau patuah se urang sadonyo, Pak, manuruik Apak lai baisi narako. Tu percuma sajo ciptakan dek Allah narako tu. Ya kan? Jadi, salah satu nan ka isi narako tu ndak istri pareman sajo, Pak. Istri Nabi. Lai ndak talonsong, Ustaz, dulu, Ustaz. Nah, kita terjemahkan taruih. Keduanya, istri Nabi Nuh dan istri Nabi Lut tu, fakhanatahuma, mengkhianati suaminya. Sabalun ambo lanjuik, ambo tanyo ibu-ibu dulu, nan balaki. Ado ndak ibu-ibu mengkhianati laki? Jawablah. Nah, ndak, alhamdulillah. Masuaklah ka sarugo urang Pakanbaru, jamaah Masjid Al-Iman ko, ya Allah. Nyo ndak ado mangkhianati lakinyo doh, ya Allah. Alhamdulillah, syukur ambo ka Allah. Anak-anak ambo, ibu-ibu muda ko lai setia jo suami. Iya kan? Akhirnyo ambo tanyo nan laki-laki lai, nan baumua 50 ka bawah tu anak ambo. Lai setia sajo urang rumah. Tirulah Balam. Balam setia jo bininyo. Balam tu, Pak, kalau mengeram istrinyo, marami talua bininyo tu, ah. Iyo kan, sabitu, ah. Hanyo enggok siko. Nyo unian bininyo tu. Jadi, apak bini manganduang tu bujuak-bujuaknyo, uruik-uruik paruik gadangnyo tu. Sabab gadang paruiknyo tu tasabab di apak. Iya kan? Tiru Balam. Baa mangko Balam jantan ko enggok siko, 10 hari istrinyo maram, itulah ado nan taraso. Ado. Taraso paruik lapa, taraso badan gerah, ingin mangirai bulu, ingin makan. Dek lakinyo siko nyo ndak paralu ma-WA doh. Ah, katonyo babisiak sajo. "Dah, ado nan ka jamban." Lai tarang dek anak-anak ambo nan mudo nan babini ko. Ah, itu ka tiru Balam. Iya kan? Nyo beko kito agiah contoh macam-macam beko. Jan lalok dah. Nah. Sabananyo urang mangaji sudah Isya ko nan baruntuang. Insya Allah ambo kalau ado suaro ambo, Pak, ambo ka mangecek taruih. Antah ko jamaah ko ndak betah mandanga. Tu dulu. Kalau sabanta ko sudah magrib, sabanta se rasonyo. Ambo nan tak pueh, tagantuang kaji ambo tu rasonyo. Ambo ndak bisa tiok ari kamari ko. Kecek ibuk murah maundang Ustaz Pirang ko. Banyak syarat. Bukan ambo sombong. Karano baganti-ganti. Baganti kan? Ganti. Iko jamaah Musajik Iman ko, iko baruntuang bana. Sambia badiang nasi masak, sambia bakiuah biduak ilia. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Iyo atau ndak? Ado ndak ibu apak manalepon ambo ka Padang? Ndak kan? Ha, malalui Haji Tony, ma Haji Tony tu. Mudah-mudahan masuak sarugonyo. Nah, kito lanjutin carito tadi. Lah pai Balam batino tadi, mangirai bulu, makan, hanyo babaliak lah baliak. Tapi ndak inyo maram doh. Lakinyo tadi lo nyo unian. Inyo lo enggok siko. Lakinyo maram. Baitu setianyo laki Balam, Pak. Maram ko karajo Balam batino sabananyo atau karajo Balam jantan? Balam batino, tapi dek ibo ka bininyo nyo gantian. Ah, itu nan ka Apak tiru, lai tadanga dek Apak tu. Jan berang-berang nyo ka bini, Pak. Beko Apak nyo agiah tubo mancik, mati, Pak. Ko lah 10 hari lo lakinyo ko maram mangantian bininyo, lah ado lo nan taraso. Nyo babisiak se lah. "Dian, udah," kata Cik. Kan? Hanyo ganti lo di bini lah. Sahari lah maram manateh talua ko. Karano balam ko saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, saling mangisi, saling mangayomi, saling malindungi suami istri, mangko anaknyo capek gadang. Langsuang anaknyo ko babunyi. Ni pandai, Bu, maniru bunyi balam tu. Kukunyo merah tanpa diagiah kutep. Paruahnyo merah curek siriah tanpa dicat. Kenapa bersih anak balam itu? Bulu di kuduaknyo rintiak-rintiak, bunyinyo bagayo, kukunyo sirah sarupo urek siriah. Karena suami istri mereka tu saiyo sakato. Ambo harapkan anak-anak ambo nan mudo-mudo ko jadi pasangan sarupo balam. Di tahun baru ko, kok ado kalian nan basalisiah paham nan lalu, kini kalian ubah lah, kok ndak bisa maubah, mati se lah lai. Ah, gunonyo iduik ndak ka barubah parangai dari nan buruak ka nan elok. Kareh napa? Ambo cuito pandai ngajinyo, kok ndak suko, Pak, pailah pulang. Bu, ambo sampaian parasaan ati ambo ka ibu, yo, supayo ibu-ibu muda ko setia jo suami. Jan kalian tiru induak puyuah. Tahu buruang puyuah? Lai. Kapatang ko kami mangaji di Payokumbuah, di Lampasi namonyo. Rupo randang puyuah ko samba urang. Tapi sikua-sikua adaknyo keteknyo, ciek randang tu sikua puyuah. "Buya, itu puyuah tu, Buya, makanlah." Iya kan? Kiro di Pak Abbas ko lamak lo randang puyuah tu, basari barantinyo makan. Batambuah panjang lai. Karano randang puyuah tu lah lamak. Nah, kini pertanyaan ambo, gadang badan puyuah tu atau ketek? Ampek jari, tigo jarinyo atau ampek? Tigo nyo. Jadi, kalau apak nampak puyuah tu, bisa dijariang atau tatangkok, paratian jarinyo. Pasti jari puyuah tu tigo. Tu mangko ndak bisa nyo inggok di batang kayu, nyo inggok dalam samak sajo. Sinan nyo batalua. Iya kan? Ndak di kayu doh. Baa mangko badan puyuah ketek, baa mangko ikuanyo singkek, baa mangko jarinyo ndak cukuik, nyo ndak dapek kasih sayang dek induaknyo. Yang telaten merawat anak itu perempuan, tu ko namonyo istri. Iya kan? Laki-laki ya namonyo. Suami. Lai tahu ibu suami tu? Semua uang untuk istri, artinya. Jadi, apak pitih jan apak suruak-suruakan. Untuk istri pencarian awak tu. Lai talagak apak tu. Padusi ko pak santiang mancari pitih di ma, suruakan basuo ni. Baa mangko ketek badan anak puyuah, baa mangko singkek ikuanyo, nyo ndak dapek kasih sayang dek induaknyo. Kama induaknyo, Buya? Ah, itulah induak puyuah, jan kalian tiru, ndak nak. Lah sudah nyo batalua, nyo pai se lai. Ndak ngecek ka suami tu. Puyuah jantan ko lah baitu, se dalam samak. Kama lah bini den, talua ka diarami, ari paujan nyo pai. Mujua se puyuah jantan ko akhlaknyo rancak. Mandoanyo ka Allah, "Ya Allah, Dek bini ambo ndak ado, bialah karajo urang padusi ko ambo karajoan. Ambo marami talua, sehatkan se badan ambo, ya Allah. Sadonyo andaknyo talua ko manateh, karano bini ambo ndak ado. Tapi nyo ndak putuih aso doh, Pak. Sambia maram tu nyo imbau jo bininyo. Ibo awak mandanga apak puyuah maimbau bini tu, Pak. Siang malam maimbau bini, lai pulang bininyo? Indak, sampai talua manateh. Lah baraja lo anak ko tabang, batanyo nyo, "Pak, awak caliak buruang balam lengkap dinyo, Pak. Ado mama, ado papa. Awak ma mama awak?" "Itulah nak, amang ilang ndak tantu kubua. Antah ka Rokan Ulu, antah ka Rengat, antah ka Tambilahan, antah ka Kuantan Singingi, atau lah hanyuik di Sungai Siak. Mati ndak tantu kubuanyo." "Saba sajo nak, papa akan lai." Acu itu pak puyuah tu, Pak. Jadi apak kalau pai ka ladang, tadanga dek apak puyuah babunyi sarupo nan ambo kecek tadi. Aja apak gaduah, itu puyuah jantan ditingga bini. Jadi kalau ado apak ditingga bini atau apak puyuah apak tu. Bu, abeko kama induak puyuah tu sabananyo, ka ambo kecekan. Pai mancari laki lo cek ne, iyo gata, sangaik gata. Laki ado, apo cari laki cek lai. Abeko lah batalua lo nyo laki baru tu, nyo lari lo lai. Alah lakinyo tu lo marami talua. "Pak, lai buliah ambo bamohon? Kalau ado apak basiang-siang kabun, basuo dek apak puyuah batino tu, cakau, dabiah." Baitu, nyo gilo balaki panjang, kan? Ndak amuah marawat anak. Nyo malapeh nafsu syahwatnyo sajo, tapi ndak batanggung. Baralah ka buruaknyo akhlak puyuah batino tu. Ah, jan kalian tiru itu. Jatuah namo awak nak, kalau perempuan mengkhianati suami. Buruak bana namo tu nak. Buruak saburuak-buruak. Baa mambedannyo, Buya? Kok iyo puyuah batino tu nampak dalam ladang, ka dicakau, nyo samo gadang se bulunyo, samo jo puyuah jantan. Baa mambedannyo? Di Allah tatap nyo bedaan, Pak. Puyuah batino tu ndak pandai babunyi sarupo lakinyo tadi doh. Kalau lakinyo tu, tu tandonyo jantan. Puyuah batino tu bunyinyo saketek sajo, tapi matonyo genit. Gilo mangijok puyuah jantan se. Cir, cir. Cir, cir. Iyo gatal. Nah, jadi jan ditiru itu. Nah, kini apak-apak lah, jan galak ka galak lah. Lai tahu ayam jantan? Tinggi ranggahnyo atau randah? Panjang kukuaknyo atau pendek? Runciang susuahnyo atau tumpul? Ah, tu lai urang mamaliharo ayam tu. Taba bulunyo atau tipih? Taba. Ayam jantan tu gagah. Gagah. Makari nan baco Quran tadi. Itu tamasuak tu. Tu gagah, suaro rancak, bacaan barasiah. Ko sudah bantuak buruak, mangaji ndak pandai. Kan? Sambayang ndak ado. Ini apa ini? Jadi ayam jantan ko untuak mamikek ayam padusi supayo amuah jo inyo, tu nyo bakukuak tu. Malompek nyo ka ateh paga, tu nyo bakukuak sinan. Ku, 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 u, u, u. Yo marayu kukuaknyo tu di ayam batino. Ayam batino ko dek lah tarayu, bakambang lo sayok. Ka, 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 ka. Indak malapor ke ka Pak KUA do bagian se badan. Akhianyo batalua. Lai sayang lakinyo tadi ka inyo, Pak Ustaz? Lai. Tapi malakik maramnyo, Pak. Bia ayam di Riau, bia ayam di Sumatera Barat, bia ayam di Medan, bia ayam di Aceh. Kalau lah maram bininyo, Pak, ndak ado nyo caliak-caliak lai, Pak. Itulah parangai apak ayam tu. Jan lai balanjo, batanyo sajo tu. Nyo tingga se bininyo tu. Bang, kok cito nyo tu, ya. Ayam maram ko bulu lah apiak. Bulu tangga-tangga, awak baransua kuruih, badan ndak tabehan lai, karano lah maram ita. Sadang cirik se nyo tahan dek ayam maram ko. Kalau turun ayam maram tu agak 10 hari, tu gadang ciriknyo. Bang tu nyo tahan, bang tu nyo tahan, nyo takuik talua ka dingin. Kalau dingin ndak mana? Ah, itu induak ayam mamaliaro taluanyo supayo manateh. Laki ndak pulang tu, urang lah ka ibo ati tu. Samo jo ibu-ibu manganduang 9 bulan awak, atu laki babini je lai. Bajalan se ndak luruih lai urang manganduang 9 bulan. Mato kaki lah sambok tu. Lah ka ampia baranak, laki bini je lai. Yo kurang aja lah. Beko lah manateh talua. Lah baraja anak ko mangakeh. Basuolah suaminyo ko di Simpang Panam. Ah, kecek ayam batino ko, dah. Talua lah manateh dah. 10 jantan anak awak, 11 batino. Nan jantan tu ganteng-ganteng sarupo uda lah. Ambo indak pandandam doh, Da. Walaupun ndak uda agiah balanjo kutiko ambo maram, ndak ado uda caliak-caliak, ambo ndak mandandam ka uda. Pulanglah uda baliak, kito kakehan anak awak ko baduo yo, Da. Itu permohonan ayam batino, Pak. Lai amuah ayam jantan ko? Indak. Ah, katonyo, nyo bae bapantun rabok pasisi. Jantan lado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jantan manjo, manjo juo diak, uda lah babini di pinggir duri. Rupo bini nan baru ko di pinggir. Di duri. Jadi, a resiko karajo nan mode itu dek ayam jantan, tiok ari rayo nyo dabiah urang tu. Karano karajo gilo babini tu. Ari rayo banyak ayam jantan tu kanai dabiah, Bapak. Buek randang urang, mambuek soto ayam. Tu. Atau ado ciek lai. Kalau ado parangai tahun lalu mode itu, tahun baru ko jan dibuek juo. Ya kan? Tobaik lai. Sabab sesuatu nan manambah umua awak ko, batambah baiak awak andaknyo. Ado nan babayo lo dari ayam jo puyuah tu, Pak. Ha, itiak. Itiak tu mangko digulai ijau, lai tahu apak sabab? Hei. Ha, bialah ambo tarangan. Jan lalok ndak. Yo. Itiak ko bininyo banyak. Kalau ado urang mamaliaro itiak 20 ikua, Pak, itu nan jantan ciek, 19 bini. Bara tagehnyo itiak tu, Pak. Bapak ni talok babini 19. Ya kan? Kalau dicaliak itiak jantan ko, Pak, bajalan sajo lamah, mangadayak-gadayak, suaro lunak, ndak picayo awaknyo babini 19. Kalau babunyi itiak jantan ko, raso nak ka talok sajo dinyo tu. Pi batalua bininyo ka-19 tadi. Lah sudah bininyo ko batalua, batanyonyo, "Diak, alah manatek, alah salasai batalua?" "Alah, Bang." "Ko adinda nan iko?" "Alah." "Buliah nak jadi anak talua awak tu, maramlah adinda lai." Nan kecek puyuah jantan, wajar ndak nyo ngecek? Wajar, nyo kapalo kaluarga. Rupo itiak batino ko palawan kasadonyo, Pak. Ndak ciek-ciek doh, sadonyo malawan ka laki. Sapadiah tu ikua den maram, aden nyo mangaluan talua, padiah ikua den, aden nyo suruah maram. Wah, lah maram lai ganti-ganti, Pak. Aden batalua lah je. Ang suruah lah den maram je. Lah tagalusua sajo itiak jantan. Bini malawan ka awak. Tapi dek inyo jantan, sagalo nan jantan ko, Pak, nyo kan akanyo banyak. Urang jantan ko sambilan akanyo, Pak, parasaan ciek. Urang padusi aka ciek, parasaan sambilan. Tu tabaliak, Pak. Urang jantan ko, Pak, kalau pai nyo baralek jo bininyo, bininyo rancak, Pak. Nampak urang rancak, lamonyo nyo mancaliak. Parasaan ndak ado. Bini sarancak tu jalan jo awak, dicaliak jo bini urang. Ya, nah, tu kalau akanyo sambilan. Padusi parasaan sambilan. Nah, buliah apak uji. Bara lah kau ya, Pak, kalau nyo sadang manyusuan anak, ndak kamuah nyo ambuek nampak aia tu. Ya kan? Jadi tahu salah, Pak. Kalau istri sadang manyusuan anak, buek sajo awak ko kopi, ko teh tarik, buek sajo. Ndak turun ka harago diri awak tu lah. Tu mambantu istri. Bangko ndak amuah. Kalau amuahnyo, itu rancak bana. Karano itu jalan ka sarugo. Anak manangih dilatakan sabanta lai ka matinyo. Indak. Ndak ka mati, dibuekan kopi suami tu. Tapi dek parasaannyo nan ka muko padusi ko, ndak amuahnyo. Kalau laki-laki kurang parasaan. Aka banyak. Padusi aka ciek, parasaan banyak. Nan ciek tu akanyo pitih sabananyo tu. Ambo danga di media sosial, batanyo laki-laki ka padusi, "Bang, bagaimana caranya supaya perempuan bisa jadi istri saya?" Belum babininyo lai. Dekati perempuan itu dengan hati. Ya kan? Gembirakan dia dengan tabungan. Perempuan itu ibarat bank, dia tidak akan berbunga kalau ndak ada saldo. Tu. Pandai lo urang manyusun kata-kata, Pak. Ya kan? Ah, tu kalian nan ka babini, kan lah jaleh syaratnyo di kalian tu. Ya kan? Tu urang padusi ngecek. Dekati dia dengan hati. Gembirakan dia dengan rekening. Ya kan? Atau menabung di, perempuan tu sama dengan bank, tidak akan berbunga tanpa ada saldo. Ya kan? Atau ada lagi cek lai. Saya mau saja dilamar, Bang, tapi abang harus perhatian kepada saya. Kato nan laki-laki ko, ambo sangat perhatian kalau jo calon nan rancak. Dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik, ambo perhatian dia. Benar? Ya. P itu tahu abang? Belum. P itu perhiasan. H itu harta. I itu investasi. An itu warisan. Ah, kalau ndak ado di uda nan ampek tu, jan malamar dek lo lai. Ah, Itulah padusi akanyo pitih se. Aka nan ciek tu. Ibu-ibu. Ndak urang siko doh, urang Padang. Bu. Ha. Babaliak ka carito tadi. Ya kan? Jadi, istri Nabi Nuh itu kan bacaritonyo, "Fakhanatahuma," keduanya istri Nabi itu berkhianat kepada suaminya. Ya kan? Ambo kelokan tadi, ibu-ibu lai ndak bakhianat ka suami, indak. Ambo basyukur. Ah, itu ambo tarangan lai bagaimana pergaulan yang harmonis. Nan itiak tadi alun sampai lai, ya? Alun lai? Jadi, ayam jantan ko dek akanyo panjang sambilan, nyo mandakek ka induak ayam. "Lai sehat, Seni?" "Lai." "Uni sadang batalua?" "Indak. Ndak ado talua den kalua-lua lai doh, sabab laki den lah pai lo ka nan lain. Ndak ado den balaki lai," ceh. "Amuah Uni maarami talua awak?" ceh. "Jadi, bara fee-nyo?" ceh ayam. Anyo arami lai ayam ko talua itiak. Lai manateh 3 minggu? Lai? Indak, Pak. Talua itiak tu taba, Pak, ndak ado nan ka tahu ciek je tu, Pak. Talua itiak tu taba, 5 minggu mangko manateh, Pak. Lah kuruih induak ayam tu dek maram. Baitu manateh lamo induak ayam ko tamanuang, mangganang-ganang se aia matonyo. Bantu, anak balain jo awak. Tu iyo balain nan diarami talua. Tibo kawannyo dari Muaro Paneh, Solok. "Ah, tamanuang, Kak." Urang Muaro Paneh tu citu bahasonyo, Pak. "Ah, tamanuang, Kak. Itulah anak lah kalua dari talua. Di awak cotok awak runciang, dinyo picak." Dicubo maaja anak ko mangakeh di tanah, lai amuahnyo? Indak, inyo baranang ka aia. Baputa se induak ayam ko di pamatang, anak masuak aia. Iya kan? Nah. Lamo-lamo, anak itiak ko tu gadang, induak jo ayahnyo nan tak amuah maram tadi, lah gaek, lah mulai nyari sendi. Ndak talok di minyak GPU deh. Kak jalan. Iya kan? Induak ayam parah maram. Amuah anak mambantu ayah jo induaknyo nan lah gaek? Indak, Pak. Karano nyo ndak bakatahuan nyo, ndak induaknyo jo ayahnyo tu mamaliaronyo. Ah, supayo jan mati percuma, saitiak ko didabiah dek urang nyo gulai ijo. Ah, itu sabab. Carito sambil baa mangko itiak digulai ijo. Ah, carito-carito tu. Tadi Ustaz Istamadi, mah, kini dia jual tu. Ya kan? Ha, tu. Jadi yang baik itu contohnya balam. Perempuan yang jahat contohnya puyuh. Laki-laki yang jahat berumah tangga contohnya ayam jantan, nan jahek kaduonyo itiak. Ha, jadi apak kalau ingin lo digulai ijau, tirulah parangai itiak. Nah, kemudian sudah tu, di tahun baru ko nan ka kito ingek lai. Pak, apak jo ibu nan datang di musajik Al-Iman, ya? Alah kasadonyo pai umrah? Alun lai. Ah, pailah. Bu, ambo tagak sabanta lai buliah? Ambo pakai sal. Warnanyo samo jo baju baliau ko. Iko adolah sal travel umrah di Pakanbaru, di Jalan Arifin Ahmad, namonyo Cahaya Hati. Ya kan? Melayani sepenuh hati. Insya Allah, kalau ndak mati ambo, bulan Agus ko ambo nyo bao. sebagai orang tua penasehat jamaah. Bukan pembimbing. Pembimbing tu nan mudo-mudo ustaznyo. Urang gaek ko lah sakik tu, tulah. Ah, tapi di ma tampek-tampek tertentu ka pai beribadat, ah, ambo manarangan. Tambah ciek lai, Pak. Agus bisuak ko ndak ambo sorang sajo. Ustaz dunia nan ka barangkek jo Cahaya Hati ko bulan Agus tanggal 18. Ustaz Abdus Samad. Itu Pak tahu Ustaz Abdus Samad tu? Itu kalau aponyo anak di ambo tu kalau dari umua. Sabanyak anak ambo. Tapi ilimunyo, bah, antahlah bara tarapel mambaonyo umrah tu. Kini ambo dapek lo giliran co itu. Ha. Di Pakanbaru ko tarapel nan lah mambao ambo, Berkah namonyo. Nah, ambo jaleh-jaleh sajo, Pak. Nyo agiah ambo baju kaus di Berkah ko tadi, konyo. Ni nampak? Ha. Kalau jo inyo ka barangkek buliah jo. Ya kan? Apabilo tanyo se, apabilo pemberangkatan pertama sudah haji ko dek Berkah. Ya kan? Ah, tanyo pulo ka Travel Cahaya Hati, pemberangkatan pertama apabilo? Sasudah haji. Nyo alun mulai lai umrah ko doh, Pak. Iya kan? Nah, sasudah tu, kalau nan barangkek Buya Ristawardi jo Buya Ustaz Samad, pabilo? Tu tanggal 18 Agus. Kalau ingin Bapak Ibu barangkat bareng jo ambo, ah, mandaftarlah. Tu kan brosurnyo lah dapek tu. Kalau apak mambayia, den indak. Ah, itu bedanyo. Ibu-ibu dan bapak-bapak. Bedanyo itu. Kini untuak awak umrah. Ya kan? Tadi pangajian magrib lah ambo sampaian mah ka urang-urang nan batrapel ko. Ya kan? Allah akan mambagi jamaah untuak trapel ko. Jadi trapel nan ciek, jan maraso ndak sanang ati ka trapel nan lain. Iya kan? Caliak dapek toko urang, kalau ado urang manggaleh tapai sinan, nan sabarih tu manggaleh tapai tu, tu. Iya kan? Ado manjua onderdil oto, ah, itu samo. Toko ameh, toko ameh, selalu saririk tu. Iya ndak? Urang manggaleh ikan, urang manggaleh ikan tu saririk tu, tapi nyo agiah rasaki dek Allah. Ah, ba mangko ambo sampaian co itu, pimpinan-pimpinan trapel ko anak-anak ambo sadonyo mudo baru, ati gadang barabu kambang diambuih gambuang diisok kampih tabik minyak karano kampo, kekhawatirannyo tinggi. Kalau nyo ajak lo dek Buya ko ka trapel Cahaya Hati, jamaah tu ndak dapek, jamaah dah lai kecek Berkah. Jan ado parasaan model itu. Dia terang ado tu dah. Ha, itu. PDA trapel jan maraso cemburu no. Semuanya akan dikasih oleh Allah jamaah. Kini, kagunaan umrah ko salah ambo kecekan. Pak, apak nan alah umrah itulah manasik, apak nan alah haji itulah mandanga ceramah manasik. Mungkin sadonyo awak nan lah pai umrah, pai haji, lah tahu. Kalau salat satu kali di Masjidil Haram, bara nilainyo kalau awak salat di siko? 100.000 kali. Cubolah Apak datang ka Masajik Al-Iman ko, gak 2 taun, alun ka salasai sumbayang 100.000 kali lai. Ah, di Masjidil Haram tu sakali awak salat, samo jo 100.000 kali. Tambah jo salat sunat, tambah jo salat maik. Sabab sapangatahuan ambo, Pak, dek lah acok ka sinan, sudah salat wajib tu ado se maik ka disalatan, Pak. Sallu alal mayit rahimakumullah. Ah, kalau lah kamaik urang cuitu di muko, tagak awak baiko salat sunat. Karano salat maik tu nyo fardu kifayah, tapi pahalonyo gadang. Di siko itu je, Pak. Kalau ado tetangga mati, satolah mansalatkan. Satolah mansalatkan, gadang pahalonyo. Asinan tatap ado salat mayik tiok wakatu, jarang nan indak. Ya kan? Adek urang awak ko suko minta umua panjang, umua panjang, rasaki. Tu acok na urang minta tu, umua panjang, rasaki murah. Ah, mampapanjang umua itu caronyo pai umrah. 5 ari awak sinan, barakali salat tu. Salat wajib, salat sunat, mambaco Quran. Ado ustad urang awak sinan di pintu nan ka-19, pintu nomor 19 di Masjid Nabawi, atu nyo mangaji jo bahaso Indonesia. Tu ustad sekolah sinan. Jadi, cukuik banyak pahalo nan ka kito raiah. Pahalonyo 100.000 kali dari pahalo nan kito capai di musajik awak. Nah, jadi pailah umrah. Kalau bulan Agus bisuak, ulang sakali lai, ingin samo jo Ustaz Samad, jo Buya Ristawardi, nah, mandaftar ke Cahaya Hati. Kalau lah ado alun pitih di bulan Agus ko lai, ya kan? Apabilo apak ka pai. Ya kan? Ambo para jamaah, ya kan? Pai jo travel Berkah. Ayo berkah lo rasonyo. Ah tu, tiok ari ambo nyo kawan ni di Datuak tu. Iko urang lah gaek, ceh. Ambo kecek, jan capek lah bajalan tu, ceh. Ambo ndak sakancang Datuak tu jalan lai, ceh. Ha, tu beko nyo bawa makan. Ha, itu bapak-bapak. Mambawa berkah. Pai lo ambo nyo bawa dorang. Manasik se ambo nyo sarayonyo. Tu travel Kun namonyo. Pusatnyo di Duri. Iya kan? Nyo tahu jo ambo dek HP sajo nyo, Pak. Tolong cari Buya nan di HP ko, ah. Di Padang, nyo di Padang tingga. Bawa nyo umrah. Nyo bawa lo. Bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, ya kan, sudah ambo nyo bawa umrah, ya kan, lah tibo di rumah. "Buya, kirim nomor rekening Buya, ya," ceh. Untuak balanjo, awak lah nyo bawa taruih sinan, mah. Buek baju sagalo macam. Tibo di rumah, "Buya, kirim nomor rekening Buya, ya," ceh. Ah, nyo agiah dolar, 500 dolar, dolar Amerika. Ah, ini kan, akan ado satu rasaki. Ambo mujua bana, karano ambo lah pensiun. Pensiun ko lah bagabuang jo PDIP, Pak. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Tu, Pak. Hanyo takdirkan dek Allah, urang magiah pitih awak. Tu malah tambah balanjo. Ah, itu gunonyo bapak-bapak kito taat ka Allah. Apak kini payah mandidik anak, Pak, lai panjang umua, Pak. Caliaklah nanti. Karajo baik apak tu ka babuah untuak apak. Nyo garakan sen dek Allah, anak nan dididik tu elok parangainyo, takana awak dinyo taruih. Walaupun itu awak ndak mintak baleh jaso, ambo lah ambo anu anak, Pak, Bu. Nan paliang gadang pahalonyo sia? Urang nan partamo marekam kaji ambo, viral kaji tu seluruh dunia. Itu gadang bana pahalo dinyo tu. Jadi pahalo ko batali-tali, Pak. Mangko awak jangan kikir. Kalau basuo dek Apak video ambo ko, atakan subscribe-nyo. Iya kan? Jan sakadar dicaliak, caliak tadanga dek Apak tu. Ha. Tu bapahalo, Pak, dinyo. Caliak dek Apak, anak ambo di Pekanbaru ko, asa kamari ambo, ha, bara kini banyaknyo kamera ko. Ya kan? Barati nyo suko marekam kaji ambo. Nan ka manyumpah mandanga ambo mangaji ko, urang nan parangainyo tasingguang. Ah, tapi imannyo kurang. Ah, keceknyo manembak inyo kaji ambo. Ndak ado ambo manembak urang pribadi doh, Pak. Kalau ado Apak kanai parangai Apak tu, nan ka Apak ubah, lai tadanga dek Apak tu. Kapalo gata, Sikek buruak, tapi sero kanai sikek tu karano kapalo gata. Ado sikek rancak baru dibali baru, tapi padiah kapalo dinyo. Sikek kalera mah padiah kapalo den. Jan di apak salahan sikek tu lu. Caliak kapalo apak, kalau di kadanyo, tu mangko padiahnyo kanai sikek. Kapalo apak tu nan ka apak ubek, jan sikek disalahan. Lai tadanga dek ibu tu? Bu, ibu dek setia jo suami, ambo doa masuak sarugo. Sabanta ko ambo tarimo informasi dari adiak ambo ko, dak, jan pulang se beko ndak, ceh. Awak makan gulai kambiang, ceh. Urang kan banyak takuik makan gulai kambiang ko, Pak. Ambo tabaliak. Ado kawan ambo samo sekolah dulu, urang India. Di pesantren. Urang India ko kan kambiang ka kambiang se sambahnyo. Tongseng kambiang, acar kambiang. Ado lo kawan ambo ciek lai. "Ustaz, Ustaz ngundang dek kawan awak baralek," ceh. "Iyo. Ambo bakirim se ka Ustaz yo," ceh. "Kirim a?" "Kirim amplop." "Ndak pai tu," ceh. "Sambahnyo kabanyo kambiang sajo." "Ambo naiak darah ambo makan gulai kambiang tu," ceh. Ah, tabaliak ambo jo apak mah, ceh. "Ustaz, bah, ambo kalau ndak diundang urang makan gulai kambiang ko nan naiak darah ambo," ceh. Jadi awak ndak buliah baburuak sangko ka makanan ko doh. Kalau buruak sangko awak, yo sakik awak dengan, Pak. Sakik awak. Makan sajo baco bismillah. Ha, itu. Tapi sadang elok, jan ditutuak sakancah. Ya kan? Itu, itu. Manuruik porsinyo, ndak ado makanan ko nan maniayo awak tu. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu, bapak-bapak. Ah, tu ambo mangaji dikit tinggi, Pak. Ado Pak singgah ka rumah kapau, rumah makan kapau, apo? Alah, sia namo liau, Pak? Nilis. Lai. Ha, inyo pangurus dulu tu bini lakinyo. Da, apo namonyo, Uda. Ah, kalau lah nampak ambo dinyo mandaki janjang 40 tu, ah. Kalau kini ndak talok dek ambo mandaki janjang 40 tu lai, Pak. Karano lah gaek tu mungkin sakik lutuik ko. Ah, tu Ustaz Ristawardi lah tibo, Lis. Asian tunjang nan tapak kabau tu yo, nan panjang tu je. Panjang tu, Pak, yo tunjang ndak jangek lah. Kan ado nyo ambiak tulang urang tu nyo bungkuih jo jangek, nyo keceknyo tunjang. Ah, tu mangicuah, Pak, rumah makan tu. Nan tunjang tu urek batih tapak kabau. Ya kan? Ambo kecek jo jamaah sadang ngaji. Lai ndak kolesterol tu, Ustaz? Kolesterol tu kalau mambayia awak je. Ya kan? Kalau perai tintiang salah. Ndak ado kolesterol-kolesterol tu doh. Makan sajo. Tapi manuruik aturannyo. Baaturannyo. Urang rumah makan lah tahu napa. Asa urang manggaleh gulai kambiang, ado pucuak paranci tu. Pucuak ubi, ado timun, ado samulado mudo, ado aia sampayang. Ah, itu semuanya untuk menetralisir kuman-kuman nan ado di dagiang kambiang. Aia sampayang, samulado mudo, pucuak paranci, antimun, ya kan? Atau apa? Ado di rumah makan gulai kambiang. Atau terakhir naneh. Naneh tu pembunuh segala racun. Tapi tubuah mancik nak talok nyo nampak. Jan diubek lo, kalau apak nyo tubuah, di urang rumah nyo tubuah mancik. Jan naneh lo diambiak ubeknyo. Pai se ka rumah sakik sakali. Atau Nah, jadi beko, Pak, kito makan, jamaah ko yo, yo. Yo kayo urang Masjid Al-Iman kan. Indak jamaahnyo nan kayo, sabanyak ko urang ka dijamu makan gulai kambiang. Tapi apak lai tahu sababnyo tu mangko apak dijamu lo. Dek ambo kamari, apak tabao-bao sajo. Kalau ndak ado ambo kamari, ndak ka mantai kambiang kan. Jadi, segala kegiatan keagamaan kita tingkatkan amal saleh. Kita tingkatkan pembangunan TPA, rumah tahfiz. Kita tingkatkan sedekah untuk para duafa dan fakir miskin. Kito sakolahan anak yatim sarupo mandidik anak kanduang awak. Kalau kurang rasa sosial nan model itu, tahun nan lalu, di tahun baru ko kito tingkek lai. Ya, ambo bacoan hadisnyo di. Tapi sabalun ambo bacoan, buliah ambo tanyo ciek? Buliah, Bu? Ado ndak jamaah Al-Iman nan duduak di musajik kini ko, nan baru nikah tadi pagi? Ado? Ado? Kalau ado, buliah pulang. Ari lah 9.30. Ambo tahu bana, karano ambo mulai nikah tu, baraso ka baa ari-ari nak malam. Sabab bini ambo tu rancak. Ingin ambo manciumnyo sakali tu. Ha, itu. Ado ndak ananda nan baru nikah tadi pagi? Ndak ado, ndak? Kalau ado, ambo silakan pulang. Ndak baa, ndak sudah mandanga kaji doh. Sabab nikah tu sunnah Nabi. Sagalo nan haram salamo ko nak halal kalian karajoan. Buliah tubuah kalian tu, kalian paliakan ka suami kasadonyo. Itu akibat dari nikah. Kini urang alun nikah, Pak, lah bahubuangan badan. Ha, tu manganduang. Ya kan? Untuak manutuik malu namonyo banikahan urang gaek. 3 bulan sasudah manikah, alah lahia se anak padusi. Nyo agiah namo Siska, siap sabalun kawin. Kalau ado nan banamo Siska, maafan saya, ya. Ya kan? Sia nan kalua baiko sabalun ambo sudah mangaji, lai ka namo umuanyo 60, kito sorak-i baru nikah tadi pagi. Tapi kan ambo lah maagiahkan pilihan, kalau ado nan baru nikah, buliah pulang. Ndak ado nan mangaku ciek, ya. Tu ambo alun sudah mangaji lai awak pai, tu ndak bataratik awak. Bu, hadis Nabi nan ka Buya bacoan, Buya. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi." Barang siapa yang hari sekarang ibadah kuat dan takwanya baik dari hari-hari yang berlalu, fahuwa rabihun, itu orang menang. Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi, kalau samo sajo hari-hari nan berlalu, itu orang rugi. Ya, ada yang lebih bahaya lagi, Pak. Mudah-mudahan kita ndak seperti itu. Man kana yaumuhu syarran min amsihi. Ibadahnya, imannya, takwanya menurun, menurun terus ke bawah. Fahuwa halikun, itu urang cilako. Urang cilako kama tampeknyo nanti? Ka dalam narako. Rasonyo kok ambo tanyo, ndak ado awak ingin masuak narako ko doh. Semuanya mengharapkan ridha Allah dan sorga. Jadi di tahun baru ini, kekurangan-kekurangan tahun lalu kita sempurnakan dengan menunjuki diri kita bermohon kepada Allah. Caranya bagaimana? Jangan lalaikan salat. Sebab di dalam salat, ihdinas siratal mustaqim. Jadi, kedua istri Nabi tadi masuak narako. Nah, kito caliak lai. Suaminyo kapia, pi nyo masuak sarugo. Ado ayatnyo? Ado. Wa daraballahu masalan lillazina amanu imra'ata Fir'aun. qalat rabbibni li indaka baitan fil jannah. Wa najjini min Fir'aun wa amalihi, wa najjini minal qaumiz zalimin. Perumpamaan istri orang yang beriman adalah istri Fir'aun, raja yang kejam. Istrinya beriman. Dia bermohon kepada Allah, "Ya Allah, buatkan aku rumah di sisi Engkau di dalam surga. Lindungi saya dari Fir'aun dan kekejamannya, dan lindungi saya dari orang-orang yang zalim." Jadi, istri Fir'aun tu, Apak Ibu, lah nyo buekan sajak nyo mandoa tu dek Allah, rumah khusus untuaknyo di sarugo. Lakinyo kapie, Ustaz, baa tu? Kan di dalam Al-Quran ndak buliah lah jo urang kapie. Kutiko jadi rajo, alah turun Al-Quran? Alun, Pak. Jadi, sajak Nabi Muhammad baru dilarang orang musyrik nikah dengan orang Islam. Dulu alun. Tapi, Pak, Allah manolong istri nan beriman. Ambo kecek ni ko ndak ado, yo. Satiok Fir'aun ingin bersetubuh dengan istrinyo tu, Pak, zakarnyo tu ndak malawan. Lah barubeknyo ka Mbah Herod bagai. Ya kan? Ndak bisa, Pak. Jadi, Allah tidak mengizinkan istri yang beriman digauli oleh suami yang kafir. Nyo paliaro dek Allah. Tapi, kalau nyo berhubungan jo selir-selirnyo, atau basamangatnyo, samo jo ayam lapehnyo. Abih padi sadoronyo. Iya kan? Tapi, kok jo Ibu Aisyah tu ndak diizinkan dek Allah. Sakali tadanga di Fir'aun ko, Ibu Asiah ko mambaco, "Subhanallah." Takajuik Fir'aun. "Jadi kamu tidak bertuhan kepada saya?" "Tidak. Kamu tidak Tuhan, kamu manusia. Kalau kamu memaksa saya bertuhan kepadamu, saya akan minta cerai hari ini." Mandanga ka carai tu, Pak, itu rajo hebat mah, Pak, Fir'aun tu. Tapi bininyo mintak carai, indak lutuiknyo se nan maretek doh, Pak, jo jangguik-jangguiknyo. Suaronyo barubah tu. Dia manga mintak carai bana, ndak ka sampai sinan di uda doh. Bab itu tu, Buya, istrinyo tu sangaik rancak, walaupun ndak bisa nyo pergauli. Ko bara padusi siko, Bang, ndak ado nan sarancak istri Fir'aun tu. Lah banyak nan bantuak taruang bauak nan gaek. Nan gaek, nan mudo lai rancak-rancak. Bu, baa mangko cuitu nan Allah ka Ibu Aisyah tu nyo buek rumah di sarugo? Kalau masalah salero muncuang ko, Pak, iya kan? Itu suaminyo tu sangaik nyo hormati. Pagi-pagi, Bu, Ibu Aisyah tu ndak amuah mamasak dulu doh, nyo tanyoan ka suaminyo. "Dafir." Ndak Firdaus doh, Firaun. "A nan ka lamak samba, Dafir? Buliah awak buekan." Ibu lai cuitu ka suami? Ah, di tahun baru ko cuitu lai, jan sembarang dimasak, kan. Tanyoan ka suami tu lu, "A nan ka lamak, Bang?" Ya kan? Nan ka lamak tu ndak nan maha doh, Bu. Ibu kalau ado sakampuang jo ambo di Baso, ari Sinayan tu ado urang Koto Tinggi, tulang belulang jawi sudah didabiah ko, nyo baka. Harumnyo dibaka tu, nyo agiah kunyik, sudah tu nyo rawik aluih-aluih, nyo jua di pasa, dibali dek awak. Iya kan? Dibarasihan, disiram jo aia nasi, diagiah bumbunyo. Tu apo jan lupo, daun bawang perai. Iya kan? Ah, tu dibaka ikan sapek masiak tu jo baro tampuruang, diatua jo bilah. Ah, tu diuwokan japan. Lamak, Bu. Arago ndak maha, tapi acu itu istri Fir'aun tu, Bu. Ka mamasaknyo, Da Fir. Ah, nan ka lamak samba di Da Fir pagi ko, cek. Baitu kalian tiru itu lai. Ambo caliak batanyo elok suaminyo, sundek se jawabnyo dek bininyo. Ah, menu awak kini, Bu. Ah, caliak se lah, bawah tuduang tu banyak nan carito Uda, cek. Bara no Uda magiah pitihnyo, cek. Makan se lah nan ado tu, cek. Alah tasuruik se suami. Ibo awak tu, Pak. Samo jo kuciang di bawah lidi, cek. Ilang akanyo nan ka nyo kecek. Ibu ado nan model itu ka suami? Kalau ado, ndak ka barubah tahun baru ko doh, mati se lah lai. Pado masuak narako. Jadi, sadonyo harus diperbaiki. Karano tahun hijrah ko tahun kemenangan bagi Nabi dulu. Awak hijrah harus menang pulo. Menang dalam beramal, menang dalam beriman, menang dalam beribadah. Menang itu apa? Bertambah baik kualitasnyo. Bahaso Piamannyo, the best of the best. Sabab Nabi kutiko hijrah tu, Pak, bebas beliau mangambangkan Islam. Karano urang Madinah tu elok, tu mangko namonyo urang Ansar, urang suko manolong. Jadi dapek kawan Nabi sinan. Atau mangko kecek urang Piaman, hijrah tu titik awal kemenangan. Bahaso Piamannyo lah dapek, Pak. Al-hijrah, starting point the Islamic of era. Ah, tu bahaso Piaman. Sabalun kito tutuik kaji ko, ambo mintak tolong ka ibu-ibu jo apak-apak, anak-anak ambo nan mudo ko. Mintak tolong, ha, Buya, mancarian bini, ndak talok dek ambo babini lai. Umua lah 76, sadonyo lah layu. Kan? Jadi, ka nan ka kami tolong, tolong doakan kami jo Pak Basir ko. Insya Allah kami ka diundang dek urang Minang ka Japang. Jadi, nampaknyo urang mandanga di YouTube ko, Pak, nyo ingin mancaliak dari dakek. Nah, iya kan? Akan nyo undang kami ka Japang. Nyo paragoan usahonyo kan sinan malalui laptop. Buya jan ragu lo. Gulai tunjang sarupo beringin Edi di Pekanbaru tu ado siko. Cah kangkung sarupo di rumah makan Pak Nurdin tu ado siko. Jadi, ambo di rumah makan nan lamak di Pekanbaru ko lah nyo bao ambo di jamaah. Ha, apak ko indak nan mambao, misalnyo kami datang dari Padang, makan kami di rumah makan beringin Edi. Apak bayian, jan dipadiak ustaz mambayia. Itu urang nan ka masuak sarugo, ustaz nan dibayia. Kalau ado apak nan, ambo mancaliak di Pekanbaru ko banyak nan oto bekas rancak-rancak ka dijua. Kini di antaro apak nan hadir ko, ado nan mampunyoi oto ka bajua tu? Ado? Ado lah. Kalau ado, sidakahi ustaz ciek. Toyota Reborn tu se jadi. Jadi, nyo ndak sibuk pai mangaji mancari-cari oto lai. Iya kan? Sabanyak tu oto baujan bapaneh, diagiahan ka ustaz ciek ka dia. Jan sampilik kariang nyo. Indak ka dibawa mati ke oto banyak tu, tu lah. Lai tadanga dek apak den ngecek tu. Kok indak na ado apak nan itu karajo, ai kan, kecek ka kawan apak nan karajo itu. Kito agiah lah Ustaz Ristawardi tu Innova Reborn ciek. Ya kan? Minyaknyo nan solar tu ciek. Kama, kok pai kami kamari ngaji, ndak mintak-mintak pambali minyak kami. Kami bali se minyak sorang. Ya kan? Batua lah diagiah urang. Ndak ado pangana urang cicul lah semua itu ko. Banyak nan sampilik kariang urang. Tapi ambo yakin suatu saat, Pak, ya kan, akan ada yang seperti itu. Sebab Ustaz Samad lah dapek tu, Pak, oto baru lah. Ya, Ustaz Samad lah dapek oto tu. Kini, Pak, dek ka pai ka Japang tu, awak kan dipareso urang di imigrasi tu, caliak paspor tu, ah. Nampak dinyo urang Indonesia kan. Kok nyo tanyoan detail. "Apak urang ma, di ma Apak di Indonesia?" cek. Ya kan? Dijawek jo bahaso Japang sakarek, ndak dapek dak, nan lain lah jo bahaso Indonesia sajo lah. "Watashi wa Indonesian desu, hai." Di Komplek Cimpago Permai, Blok I nomor 13, RT 2, RW 4, Blok I, Perumnas Limau Manih, cek. Jo bahaso Indonesia sakarek, jo bahaso Japang sakarek. Mandanga "watashi wa" tu lah danga tu. "Watashi wa Indonesian desu, hai," cek. Ha, tu nyo tanyo namo lai. Dijawab jo bahaso Inggris sakarek, jo bahaso Japang sakarek. Pi didahuluan bahaso Japang. "What's your name?" cek. "Domo arigato gozaimasu, master. Hai, my name Ristawardi, the King Golden Stick," cek. Namo ambo Ristawardi, Datuak Marajo Batungkek, ah. Pak, doa ambo deh, Pak. Jan Apak sumpah ambo nak. Sudah bini ambo lah mati tu, Apak sumpah pulo. Mudah-mudahan Apak murah rasaki, bisa bagabuang jo berkah jo cahaya hati untuk melaksanakan umrah. Semoga semua kita bisa hadir di kampung dan tempat hijrah Nabi Muhammad, Makkah dan Madinah.